Azul. Nnan-ak yiwet temɣart terza ɣer tmura-yagi n berra, ad s-nini tamurt, les îles Beflis. Ad s-nsemmi akka bac ur neqqar ara d Lkanada, neɣ d Marikan, neɣ d Fransa, neɣ d Lgniza, anda ruḥen akk Leqbayel-nneɣ. Lmuhim, bac akken ur nettqellib ad d-nesseḍs, mačči bac ad nprovoki. Donc, truḥ temɣart-agi, tedda d yelli-s, bac ad d-tessufeɣ idrimen yelli-s. Umbeɛd, imi tewweḍ ar dinna, ruḥen ar tmacint-nni anda ara d-ssufɣen. Dɣa yelli-s-nni teggar lkarṭa-nni bac ad d-tessufeɣ idrimen, ad tesger ad d-teffeɣ, ad tesger ad d-teffeɣ, ad tesger ad d-teffeɣ. I lweqt-nni, yella yiwen deffir-nsent, d argaz lɛali, akka yecbeḥ, yecbeḥ mliḥ. Yesbin-d d arumi, d un blanc akken yufa iman-is, yeɛni lḥaqiqa. Donc, yettwali-d, yettxezzir-d mliḥ, yettxezzir taqcict-nni imi teggar lkarṭa, tettarra-tt-id tmacint-nni. Dɣa tamɣart-nni twala-t akkenni, tkukra. Tkukra, dɣa tebɣa ad s-tini i yelli-s, ḥader a yelli. Mais bac ad s-tini akkagi, ur tebɣi ara ad tefḍeḥ ddeɛwa, dɣa tewqeɛ tettɣenni taɣect. Tettawi-d taɣect, tettɣenni, a Ṭiṭem ɣiwel a yelli, arumi ad d-ittwali. Yettraǧu ad d-tessufɣeḍ, ad yelli am ten-yawi. I teqqar i taɣect-nni. Yeǧǧa-tt am tfuk taɣect-is, iwqeɛ-itt ula d netta yettɣenni. Yenna-yas a tamɣart, wali, wali, arumi-nni d aqbayli, lkarṭa m terriḍ-tt meqlubi, d aya kan i yebɣa ad m-d-yini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.